Nā, kua tutuki te hīkoi a te kaiwhakahaere i te waka o Rena ki ngā marae o ngā iwi takutai o Te Moana-a-Toi. I mau atu i a Hinarangi Goodman tōna tira i te marae o Whakaue i Maketū. He'd been suffering in silence, sir. Koia nei ngā huatanga o tātou. Engari mōu i te haere mai i waenganui i a mātou, e hoa. He rangatira, he rangatira, he rangatira. He mihi nui ki a Konstantinos Zakaratos, rangatira o te Rena, mō tana tae ā-tinana mai ki te whakarongo me te noho whakakeke. Kei te mihi atu ki a rātou he haere mai kia kite a kanohi ki te iwi. It's really good that he's heard it from the grassroots people, how we want the relationship with them to be. Te whakaaro anō i tēnei wā, ahakoa he mea nui te moni, engari mō muri ake nei ka kōrerohia ai tērā. Taihoa tērā. Ā, hoi anō kia, kia tūtaki, kia, kia rongo i ngā kōrero, kia rongo i ngā taumahatanga i runga i a, i a, i te, i te tangata whenua, ngā mahi i mahia e rātou, kāore i āwhinatia e te Kāwana. Ki ngā whakamārama anō, ahakoa neke atu kē i te 200 miriona tāra te rahi o te pūtea i taka mai i ngā rangatira o te Rina hai āwhina i ngā iwi takutai o Te Moana-a-Toi ki te horoi haere i ō rātou tāhuna, engari he maramara noa i taka mai ki konei ki Maketū nei. He aha i kore ai a Te Arawa e āwhinatia i roto i ngā taumahatanga mō Maketū? Might have paid 250 million Maketū has seen 15,000 of that. He tūtakitanga kua tutukia, arā ko te tūmanako i a ia nei, he whakapakari i te tūhonotanga i herea ki konei. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.